Pulang lam suku jodoh naik tongkai tahu deh buku sono Ultra Entertainment YouTube channel lo thamlai le thai chul nu no buji ma khana te sama khana khana angkha khlayo tini ni o video wo tahu deh buku song tini o Tripura Rajya wo April ni 12 tarik go norok TTADC boot norok jotono saimano phiaba chini Tipwrasa bai Tipwrasa no o boot ni dino busuk kai unang laikha te chini Tipwrasa bai Tipwrasa o TTADC wo borok simise boot dinani nango phiaba tamongkha 1G Rok general ni 1G Rok hayoi boot ni dino no chini Tipwrasa Rok no o ADC hano borok Tipwrasa Rok manna ni kirijagai 1G Rok busika urprangka noro bonugui makna social media o busika viral lengka chini Tipwrasa Rok busika dukumanka pura o dena pura sak bebak no botol chala habaika bum rijagai tei rogi klai baika hospital se busuk jona thangi sogeika chini Tipwrasa Rok naidi borok o TTADC ha 1G Rok naharna ni bagai busika borok mokol musui tong borok busika bukha kosto ongjagui tong chini o ADC hano segui naharna bagai piaba chini Tipwrasa Rok sia ni bagai no borok 1G Rok bai omaike jukti ongoi chini Tipwrasa Rok no teisa buthanani nai tongo takutai buhuk song norok to saimano kaham khaino 1G Rok bomo hai bosong chini Tipwrasa Rok bomo hai bosong chini Tipwrasa Rok ongkha bukha maya gwnang te oroni bisingo no jotoni silai bukka te 1G Rok hongke chalak chini Tipwrasa bai Tipwrasa no bulai re butha leoi tam khainai borok chini hano segui naharnai ei borok ni khai obose bongni brand chini Tipwrasa Rok omo wansukya chini Tipwrasa Rok hongke tamo tabo 1G Rok sungno phandika hongke borok bo bongni logi won thangai tamo ongkha 1G Rok no phandisinai sajung sijago sajung talented ongjago ei oboni bagui no chini Tipwrasa Rok Thansa Wnglai Manya tamo hongke chini Tipwrasa Rok ni bagai o Tripura Rajya wo Tipwrasa Rok ni hangkra ni bagai busuk kai tabuk chini ha buba gra bo chaichogui tong phiaba buba gra no se joto borok no hamya hinu tangai hingke chini Tipwrasa Rok sajung sijak layo te kotor sanani sek layo aboni bagai se tini tamo ongkha chini Tipwrasa Rok o Tripura haste wo Thansa Wnglai Manya nini ani wnglaioi jotono janjani orai poroi wnglai tongo tahutei bukhuk song phiaba main karon hingke chini Tipwrasa Rok ni jotoni silai chaya tabuk je Tipwrasa Thansa o tongya Tipwrasa Rok borok ni jotoni silai chaya hingke borok ni tangai hingke bo Tipwrasa tei tangai 1G Rok no bo logi rinani nang tangai 1G Rok ni logi o tangai bo borok ni khitung nani nang chini Tipwrasa Rok asuk khlaioi butharjagui tongo sasti malaioi tongo tei job chakri obo bebak no kom rijagui tongo chini o Tripura haste wo phiaba tabuk je 1G Rok ni logi wo philik khlaioi himui tongnai rok borok tamo sika borok mungsa sia borok amoni kustam saimia borok just hudda borok bo o Tripura haste wo borok muni suya kari tongkhaise jakhamun borok ni bagui no chini Tipwrasa Rok borok kaham butharjago toktharjago kuno dabi asar bisar koroi abo hai khlai tonjago borok ni bagui borok o Tripura Rajya ni kmai thangkaise jakhamung abo haike 1G Rok ni logi tongyaoi sajung thei thangkai jakhamung chini Tipwrasa Rok borok thei thangka hingke chini Tipwrasa Rok sadin mangkhamung norok to nuguni mangkhana 1G Rok chini Tipwrasa Rok ni bagai bufuru kaham saka social media o bufuru kaham sawoi Tipwrasa Rok no tøidilui tonikha tabuk suk jora tei jeng 2000 kareng ni simi 2026 jora mungsa 1G Rok no jeng kok kaham samani nugjago phiaba chini Tipwrasa Rok hongke tamo chini o Tripura hawo achaioi toroi logoi Tipwrasa Rok ni phan bai kuchu kotor kawoi tabuk Tipwrasa Rok no se hamya sawoi tongo 1G Rok ni logi o thangai 1G Rok bai kaham khlaioi tongoi chawoi tabuk Tipwrasa Rok no se buthanani lama o thangai tongo chini Tipwrasa Rok norok nugui mangna takutai buhuk song social media wo regular no viral ongoi tongo chini o Tripura haste ni rangni lubi rok kotor chana seknai rok borok ni bagai Tipwrasa Rok
belai keno kha khamjago tei dukho nangjago tangwi hingka hingke saisung rang puisa khawoi kolok kotor khai chawui thangnani bagui simino silayo samung khailayo dophani bagui kebo wansuknai kwrwi omo o dophani bagui wansuk chini o Tripura dopha bebakno komoroi thangmainai laso hingka hingke chini Tipwrasa rok no o Tripura rajyoni sukumorwi bebakno paisuknai wanji rok aboni bagui no chong kha sitai klaio chini Tipwrasa rok no chong bahaike banchi rwoi kolok kotor khai bwchariwoi tlangnai phiaba chini Tipwrasa rok o jorao kha siya tamo hingka hingke rang pusano kotor wngjaklaio dophano chikon wngjaklaio aboni bagui no chini Tipwrasa rok tabuk jora tei Thansa Wnglai Manya tei chini o habo manya tamo hingka hingke chini ha tabuk wanji rok baise naharjaknani digio thangui tongsio norok nugui mangkhana aswk no tabuk je BJP party o je samung khlainai rok chini Tipwrasa rok no ang sao chini Tipwrasa rok no ang sao borok wanji rokni logi o tongo wanji rok April ni 12 tarik o chini TTADC Hah ni bagui borok aro tamo dorkar bongni tamo odhikar borok naidi borok chini o ha no sengnani bagui naharnani bagui borok o dino bumrikha chini Tipwrasa rok no butharwi bud orai porai khaiye jate bud dimaya khlaiye borok fail khainani bagui borok o TTADC Hah no fail khai naharnani bagui borok amo haike borok urphrangka phiaba borok thopsa borok naharimaya o TTADC Hah no chini Tipwrasa rok tomungno jukti tongkhai borok naharmaya chini Tipwrasa rok wngkha kha siya rangni lubi rangbai paijago oboni bagui se wanji rok phanmanui borok chini o ha no naharnani bagui chaitogui tongo tahuktai buhuk song o video ni bisingtwi norok wansukdi chini o Tripura ha wanji rok tabuk sengnani digi thangui tongo naharwi borok samung khainani bagui se borok tabuk wansukjak phiaba chini Tipwrasa rok 100% o 50% wansa rokni logi o tongo chini Tipwrasa rok logi o tongya obono belai kheno dukho nango Tipwrasa bai Tipwrasa se Thansa Wnglai Manya tamo hingka khe nini ani wnglaiyei bo bokhorok togui phatilai urnanglai tongo tahuktai buhuk song chini Tipwrasa rok bufuro kha sisinai tabuk phonto siya the next generation ni cherai rok gobang no asai tongo lekhapora srwngui phaio borokni mungsa damanglak future o tangwi hingka hingke chini o tabuk je o present no je neta wngwi tongnai rok chini Tipwrasa rok borok kha siyani bagui no chini Tipwrasa rok mungsa damanglak jotono thaisuk hakrai klaitei klaibaina hao roi sari roi obo hai system wngnai takutai buhuk song abono kha sitai klaio jeng jesuk pano boisungno rang rithun jengno kaham rinani hintun jeng aborok no kiar khayangna nango tangwi hingka hingke chini Tipwrasa dopha bahaike kolok kotor nai jeng abose wansungnani nangnai jeng boi bai tongwi mungsamaya chini brand bai jeng samung khainai chini Tripura dopha no bahaike naroknai Tipwrasa rokni ha bahaike permanent khlainai chini o political ni bisingtwi no chini o Tripura rajyo no permanently ha khainani wngthun jeng political baisi jeng phan bai khlaimaya rang bai khlaimaya mongkha politics khela Tripura rajyo khela wanji rok bai Tipwrasa rok tabuk batalai tongo takutai buhuk song haifano chini Tipwrasa rok kha siya wanji rok ni khitungo no haino hai tongthokjagui borok tongo takutai buhuk song no bujikana kha khlai tinini video paithak jorong nang nai tongo belai ke hambai।